ndi ndale zosazindikira. Ngati boma lapanga chinthu china chake bwino tiyamikire kuti pali bwino kwambiri, pitirizani. Ngati wotsutsa ayankhulanso mfundo inakenso tivomerezenso kuti mfundo ili bwino tigwire nawo ntchito. Pakadali pano mkulu wa Nakala Logistics Chandra Mohan Singh wati makampani ochuluka tsopano ayamba kuonetsa chidwi kuti adziwanyamulira katundu osiyanasiyana kudzera pa njanjiyi. Malinga ndi bungwe la Nokma, bogi imodzi ya sitima imanyamula mathankala awiri amafuta, ndipo ati izi zichepetsa ndalama zomwe amagwiritsa ntchito ponyamula mafutawa. Kupita mtsogolo, sitimayi yomwe akuti idzitenga tsiku ndi theka kuchokera ku Nakala kupita ku Blantyre komanso masiku awiri kupita ku Lilongwe idzinyamula mafuta pafupifupi 2 million liters ulendo uliwonse. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Nduna ya za ntchito Mayi Agnes Nyalonje yati anthu ogwira ntchito zolemba ndi kusamalira ogwira ntchito pa kampani ndi ofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Anyalonje amalankhula izi pa bwalo la Kamuzu Upper Stadium mu mzinda wa Blantyre pamwambo okondwerera kuti bungwe loona za anthu olembedwa ntchito la Institute of People Management Malawi lakwanitsa zaka 40 chilikhazikitsire. Mese Zamawa ali ndi zambiri. Chikondwererochi chinayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera ku holo ya tauni ya Blantyre yakale kupita ku bwalo la Chichiri Upper Stadium mu mzindawu. Atafika pa bwaloli, nduna ya za ntchito Mayi Agnes Nyalonje anayendera zionetsero za ntchito za mabungwe osiyanasiyana omwe anali pamalopa. Mayi Nyalonje anayamikira ntchito za bungwe la IPMM m'dziko muno kamba kuti zikuthandizira kulimbikitsa ntchito yoyang'anira anthu olembedwa pa ntchito, ndipo iwo apempha mamembala a bungweli kuti azichita zinthu zawo mwaumunthu pogwira ntchito yawo. Anthu ali panowa ndi akaswiri oyang'anira anthu pa ntchito, moti chipanda iwo mu makampani mukhoza kukhala chipwirikiti kwambiri chifukwa iwo amaonesesa kuti muli mapolisi osiyanasiyana, mapolisi amene anthu angalipidwire, mapolisi amene anthu angaphunzitsidwire, chifukwa ndi iwonso amaonesesa kuti munthu akalowa ntchito asasiye kuphunzira, azingophunzirabe nkukula pa ntchito, ndi amene amapanga zimenezonso. Komanso ndionso amapanga kuti pa ntchito pasakhale nkhanza kwa azimayi, nkhanza kwa wina aliyense ogwira ntchito. Zimenezozo zimayendera mu mapolisi amene amakhazikitsidwa ndi awa anzathu akaswiri oyang'anira anthu pa ntchito, amene pa Chingerezi timati human resource managers kapena masiku ano timati people managers. Kumbali yake wapampando wa bungwe la IPMM anati bungwe lawo lipitiriza kugwira ntchito molimbikitsa komanso kulimbikira pa kuwongolera anthu ogwira ntchito kuti azipita patsogolo pa ntchito yawo. Nena mongwereza mbali ya boma funa kuti titanzire boma lende bwino. Boma lili ndi mutu umene kufuna kuti likwanirise chaka cha 2063. Zonse zimene zikulembedwa mmene zikufunikira anthu. Anthu amene amakhala kuti akulamulidwa. Pamwambo panafika anthu ogwira ntchito a m'mabungwe osiyanasiyana komanso ophunzira ochokera ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS omwe akuchita maphunziro a human resource. Bungwe la IPMM analikhazikitsa mchaka cha 1984 ndipo ndi bungwe lomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa luso lakasamalidwe ndi chitukuko cha anthu m'malo a ntchito. Mese Zamawa, MBC, Blantyre. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsani mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza ogwira ntchito ku Eskom kuti azichita zinthu mwadongosolo komanso mu nthawi yake. Anthu osiyanasiyana m'dziko muno ati ndiokondwa ndi kuyambanso kwa sitima yonyamula mafuta kuchoka ku Mozambique kubwera nawo m'dziko muno. Ndipo nthambi ya boma yotolera misonkho ya MRA yakwanitsa kutolera ndalama zoposa 650 biliyoni kwacha mu miyezi itatu yoyamba ya chaka cha boma cha 2024 mpaka 2025.
Tipitirize nkhani zathu ndi nkhani yokuti nduna ya zamdziko ndi chitetezo a Ken Zikhale-Ng'oma yati boma lalemba ntchito apolisi opitirira 6,000 mu zaka zitatu zapitazi zomwe zikutsimikiza kudzipereka kwa boma polimbikitsa chitetezo komanso kukweza umoyo wa anthu ogwira ntchito za chitetezo mdziko muno. Zikhale-Ng'oma anena izi pamwambo omwe apolisi omwe angowalemba kumene ntchito okwana 860 atsiriza maphunziro awo ku Limbi Police Training School mu mzinda wa Blantyre. Tili ndi ripoti la Blessings Kanache. Apolisi okwana 860 atsiriza maphunziro pa sukulu yophunzitsa apolisi ku Limbi komwe nduna ya zamdziko ndi chitetezo a Ken Zikhale-Ng'oma ndiwo atsogolera mwambowu. Polankhula pa mwambowu, Zikhale-Ng'oma ati tsopano mu zaka zitatu zapitazi boma lalemba apolisi oposa 6,000 ndipo ndondomeko ili mkati kuti chiwerengerochi chikwere kufika pa 10,000 pofika chaka chammawa. Iwo anati pakadali pano boma likumanga nyumba za achitetezo mdziko muno, kugula zipangizo zogwirira ntchito komanso kuonetsetsa kuti umoyo wa anthu achitetezo uli wabwino. Ndunayi yati akufuna kukonzekera bwino chisankho cha chaka chammawa kuti bata lidzakhalebe lokhazikika. Ineyo dando langa ndakuti pakali pano anthu apolisi alipo 1,000 tachichosa pa 1,260 tabwa pa 1,200 pa munthu mmodzi, polisi mmodzi. Koma dziko lapansi limanena kuti pakhale polisi pakhale chitetezo chokwana aina kukhala anthu 500 kwa munthu mmodzi, polisi officer mmodzi. Ndeife kuti kwanitse ntchito imeneyo pafunika kuti tilembe ntchito anthu 10,000. Ndeife tachita submit request imeneyo ku parliament komanso kuboma kuna kuti ife tifuna tilembe anthu 10,000. Wachiwiri kwa mkulu wa polisi mdziko muno Happy Mkandawire mawu awo anathokoza boma kamba kachidwi chake pa polisi ndipo anati anthu okwana 1,993 omwe atsiriza maphunziro a polisi panopa athandiza kulimbikitsa ntchito za chitetezo. Kwa ife ndekuti ntchito yathu ukadaulo wathu upyolera pamene tinaliri chifukwa mmene tinaliri wocheperapo nawo kwabwera apolisi anyiwaniwa makosabo anyiwani 1,993 tanthauzo lake ndo tizifikirano amalawi ambiri tifupikira kwa amalawi ambiri amene ena sitimafupikira m'mbuyomo. Pomwe Zikhale-Ng'oma amatsogolera mwambo wa kulimbi koma apolisi atsopano 860 atsiriza maphunziro. Mwambo ngati omwewu umachitikanso ku Mtakataka komwe mkulu wa polisi Mai Merino Yolam amaonerera kutsiriza maphunziro kwa apolisi okwana 681 pomwe ku sukulu ya Mlangeni mkulu wa polisi mchigawo cha kumpoto Emmanuel Soko ndiwo anatsogolera kutsiriza maphunziro a apolisi atsopano okwana 452. Miyezi itatu yapitayi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anatsogolera mwambo nga omwewu pomwe apolisi atsopano okwana 1,367 anatsiriza maphunziro awo. Blessings Kanache, MBC, Blantyre. Nthambi ya boma yotolera misonkho ya MRA yakwanitsa kutolera ndalama zoposa 650 biliyoni kwacha mu miyezi itatu yoyamba ya chaka cha boma cha 2024 mpaka 2025. Mkulu wa nthambi John Biswick wanena izi pamwambo odziwitsa olemba nkhani za kusintha kwa malamulo ena a misonkho. Zambiri mulipotiri. Chaka chilichonse MRA imapatsidwa mulingo wa ndalama zoti itolere zoyendetsera ntchito za boma kudzera mu ndondomeko ya zachuma. Itatolera msonkho ochuluka 2.19 trillion kwacha chaka chatha, MRA yayambapo kuunika momwe ntchito zake zayambira mchaka cha 2024-2025. Ngakhale ndalama zomwe apeza mu miyezi itatu izili zotsikirapo kutengera ndi zomwe adapenekera kuti atolera, zaposabe ndi 41% zomwe adazitolera nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Malingana ndi Biswick, kutsikaku kwadza kamba ka mchitidwe wa chinyengo pa msonkho wa VAT komanso kutsika kwa misonkho ya zamalonda. Chifukwa chakuti pena ndi pena zinativuta mama kakuti ndekatundu anthu ochita import sanachita import kwambiri, koma kwambirinso VAT sitinatolere kokwana chifukwa chakuti chinyengo chikupitirirabe mama ka mashopu amene amagulitsa zinthu. Nde
tili ndi njira imene takonza zokuti mbali imeneyo tikonzepo ndithu. Ndipo wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zofalitsa nkhani a Susan Dosi ayamikira MRA popereka nkhani za momwe ntchito zawo zikuyendera. Ndizofunikira kwambiri kuti anthu olemba nkhani azitha kudziwa kuti kodi nkhani za misonkho zikuyenda bwanji, chifukwa ifeyo timakhulupirira kuti olemba nkhani ndi amene amafalitsa nkhani kwa anthu amene timayimirira. Ndiye ngati anthu amene wamwina sakumvetsetsa bwinobwino kuti kodi misonkho imene ikuyenda bwanji, ndiye kuti songakhale anthu amene timayimirira sadziwa sauzidwa bwinobwino momveka bwino kuti zikuyenera kuyenda chonje. So ndithu akuyenera ndithu olemba nkhani akhale odzindikira bwino kuti zimene akamalemba zimene zinthu zija zikhale zoti anthu aja kuzimvetsa komanso zisakhale zinthu zabodza kuti wina aliyense akati kumvetsetsa kuti kodi nkhani ya misonkho ikuyenda bwanji Malawi muno. Kutengera ndi momwe ntchito zawo zayambira, akuluakulu a MRA ati ali ndi chikhulupiriro kuti akwanitsa kutolera ndalama zokwana 3.26 trillion kwacha chikamatha chaka cha boma mwezi wa March chaka cha 2025. Erin Chimoyo, MBC, Blantyre. Thupi la Major General Buxton Namwali omwe anamwalira ku Blantyre lachinayi alika m'manda kumudzi kwawo mudzi mwa Photogoma kwa ngolongoliwa boma la Thyolo mawa. Mmodzi mwa zidzukulu zawo a Vincent Serenje ati thupi la Major General Buxton Namwali alinyamula kuchoka ku Blantyre kupita ku Thyolo lero. Major General Buxton Namwali anakhalaponso wapampando wa bungwe lowulutsa mawu la MBC ndipo anabadwa pa 12 June 1938. Aserenje akufotokoza zambiri. Programu panopo zovuta zili ku Mthunzi ndipo panopo tikulirira ku Namwali Farm ku Thyolo. Kuyembekezana omwe afika mawa by 2 o'clock. 3 o'clock tikakhati kutenga zovuta kupita ku Namwali Farm ku Thyolo ndipo tika la Mulungu. Tizakumbukira zambiri zomwe achita kulumikizisa mitundu yonse komanso chithandizo chomwe amakhala kuthandiza ku mabanja onse ndipo samasankha amathandiza wina aliyense mbale ngakhale si mbale ndipo pali zambiri zomwe sitingathe kunena koma ayi ndithu ifeyo tikulephera kuti tinena kuti chani koma ndi anali munthu anali oti singathe kukamba kuti anali munthu mulera khomo mulera khungwa. Ndipo munkhani za masewero, kampani yopanga shuga ya Salima yalangiza bungwe loyendetsa masewero ampira wamanja la Netball Association of Malawi kuti liyesetse kuti timu ya dziko lino ya Queens ikhalenso yamphamvu kuti iyambirenso kuchita bwino mipikisano yomwe imachita nawo yakunja kwa dziko lino. Mkulu wa Salima Sugar Company wayankhula izi pomwe amalengeza kuti awonjezera ndalama za mpikisano wa mpira wamanja wa dziko lonse omwe amathandiza kuchoka pa 40 miliyoni kwacha kufika pa 80 miliyoni kwacha. Tili ndi ripoti. Kampani ya Salima Sugar inayamba kupereka ndalama za mpikisano wa mpira wamanja wa dziko lonse chaka chatha kutsatira mgwirizano omwe anachita ndi bungwe la Netball Association of Malawi lomwe linapatsidwa 40 miliyoni kwacha za mpikisano umenewu. Koma pano Salima Sugar yaonjezera ndalama kufika pa 80 miliyoni kwacha. Mkulu wa Salima Sugar a Wester Kosam wati kampani yawo yayamba kuchita phindu nchifukwa chake aonjezera ndalama kuti asangalale limodzi ndi amayi komanso asungwana kudzera mu mpikisano wa mpira wamanja wa dziko lonse omwe akuthandiza. Titaona kufunikira kuti anam athandizidwe pochoka pa 40 million tiona kuti kuli bwino tingaongezeranso 40 ina kuti kale 80 million at 100% doubling kuti timu imene ipite patsogolo. Ndiye chimene chitapangitsa kuti ationgezere chifukwa cha chisangalalo cha kampani kuti kampani ikuchita ngati ikuchita bwino tsogolo likuoneka chifukwa cha kusangalala kuti tipitirizenso kuthandiza timu imene ikhale kuthandiza kale ndi kale.
mtsogoleri wa bungwe la Netball Association of Malawi a Vitumbiko Kudubusa wathokoza Salima Sugar kamba kothandiza kukweza masewero ampira amanja mdziko muno. Almost over 50 million ikupita ku prize money at district, regional and national level. Kukhala mpira uko. Ifeyo achitotuza kuti ndalama zambiri zimene watu ngakamenewa. So ifeyo ndithu tikuyenda kupanga zimene watuza. Komanso budget yo mmene mmene tikupangira spend mmene tapangira plan mathakatuza ndikuti ifeyo chimenecho ndi chimene tapangira spend. Ma auditors akabwera ndikuti azipanga review kuti kodi mwa view spent ndi mmene budget amene ali. Ifoti budget yo ndi mmene avomerezedwa ndani akamene atipasa ndalama. Mpikisano uchitika maboma onse ndipo omwe achite bwino adzafika mu ndime yolimbirana ukatswiri wa mzigawo asanafike mu ndime yolimbirana ukatswiri wa dziko lonse. Timu ya mpira wamanja ya Blue Eagles ndi omwe inapambana mpikisano wa Salima Sugar Netball League chaka chatha. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Pomaliza nkhanizi nayenso mitu yake. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi walangiza ogwira ntchito ku Eskom kuti azichita zinthu mwadongosolo komanso mu nthawi yake. Anthu osiyanasiyana mdziko muno ati ndiokondwa ndi kuyambanso kwa sitima yonyamula mafuta kuchoka ku Mozambique kubwera nawo mdziko muno. Ndipo nthambi ya boma yotolera misonkho ya MRA yakwanitsa kutolera ndalama zoposa 650 biliyoni kwacha mu miyezi itatu yoyamba ya chaka cha boma cha 2024 mpaka 2025. Pezani zambiri pa mbc.mw komanso pa MBC Digital lomwe ndi tsamba lathu la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Mike Mlongoti, mwakoma nonse.